Тӧвся рытӧ коми культура шӧринын чукӧрмис уна гӧсьт. Талун бара пондасны кывны сёрнияс, казьтылӧмъяс, юргыны мыла коми сьыланкывъяс. Квайтӧдысь нин Сыктывкарын мунӧ эзысь войын чужысь сьылан рыт. Йӧзыс заводитӧны юасьны, талун рытсянь нин кутасны юасьны, мый мӧд рытнас лоӧ, кутшӧм сьыланкывъяс, да кодъяс кутасны сьывны, а ми, дерт, тӧдыштам нин уже, мый лоас мӧд рыт вылас, но нинӧм ог висьталӧй, и талун нывъяс коми культура шӧринын шуӧны, лунтыр звӧнитчӧны, кутшӧм сьыланкывъяс кутасны сьывны, лунтыр окота, мый вылӧ кӧ найӧ, мый вылӧ кӧ локтӧны. А миян вӧчам жӧ сідзи, мый важ сьыланкывсӧ важ ногсӧ кывзам и дзик выль ногӧн, выль аранжировка, выль сьылысьӧн кӧ, шуам, сьыліс кӧ ныв, пуктам зоннӧс, и мӧдарӧ сідзи, ӧти кӧ сьыліс, гашкӧ, унджыкӧн сьылӧны. Так что, ме чайта, но тайӧ событие, тайӧ рытъяс миян лоисны событиеясӧн. Коми сьыланкывйыс уна, и рыт дасьтысьяслы бӧрйыны вывті сьӧкыд. Тайӧ аддзысьлӧмъяс дырйи ӧтвылысь казьтывлӧны йӧзӧн радейтана сьыланъяс, сьыланкыв лӧсьӧдысьяслысь да сьылысьяслысь нимъяссӧ. Гашкӧ, вунӧдӧм нин налӧн историясӧ. Ме медводз тіянӧс ӧні бергӧда колян нэмся 28-ӧд воӧ. Тайӧ воас дугдіс уджавны Кажымса чугун вӧчан завод. Кисьтісны домнасӧ и Нювчимса заводлысь. А Ленинградын петіс коми учёнӧй-энциклопедист Сидоровлӧн «Знахарство, колдовство да порча у народа коми» небӧг. 1928-ӧд воын жӧ вӧлі шоныд гажа тулыс кывбур йӧзӧдіс Яков Чупров, «Биа ӧгыр». А сёрӧнджык нин мича кывъясысь чужис нор сьыланкыв. Сійӧ ӧдйӧ пырис йӧз олӧмӧ. Гашкӧ, та вӧсна унаӧн чайтісны, мый сьыланыс йӧзкостса. Вӧлі праздникъяс дырйи чукӧртчӧны, ӧти керкаын пукалыштісны, сэсся мӧд керкаын пукалыштӧны, и вӧлі тайӧ песнясӧ сьылӧны. И менам вӧлі зэв сьылысь мамӧ. Сэсся ме ыджыдджык нин лои, школаын велӧдчыны куті, миян асланым быттьӧ художественнӧй самодеятельность лои, неыджыд ансамбль, тайӧ Удорскӧй район, Усть-Вачерга сиктысь ме. Вот. И сэсся мамӧ меным тайӧ песнясӧ гижис, а мелодиясӧ кыдзкӧ сідз жӧ босьтім. Сэки миян нинӧм эз вӧв, даже ӧти гармошка только вӧлі сиктаным. А со Кулӧмдін районса Пожӧг сиктын вӧлі шоныд гажа тулыс сьыланкывсӧ ливкйӧдлісны армияӧ колльӧдчигӧн. Шылад гижысьсӧ талунӧдз на оз тӧдны. Но эм сэтшӧм видзӧдлас, мый кывъяс вылӧ мелодиясӧ гижліс Виктор Савин. А со Ыджыдвидзысь Кино Вась тӧдмӧдіс коми сьыланӧн весиг «Культура» каналса журналистъясӧс. Сійӧ тшӧтш жӧ гаралӧ, мый песняыс йӧзкостса. А со мӧд сьыланлӧн авторъясыс нималанаӧсь. «Тӧдса пилот» сьыланлӧн кывъясыс чужисны 1964-ӧд воын. Гижысьнас вӧлі Василий Власов. Сьыланкывйыс миянлы ставнымлы тӧдса, авторыс быттьӧ тӧдтӧм. И сьыланкывйыс лоис нин йӧзкостса. А творчествоыс сылӧн заводитчыліс зэв важӧн, война пансьытӧдз на, 30-ӧд вояс помын, «Ударник» журналын петісны медводдза кывбуръясыс сылӧн, а сэсся олӧм чӧжыс сійӧ петкӧдліс сиктса мортлысь олӧмсӧ, сылысь вӧр-ваыскӧд йитчӧмсӧ, и медшӧр темаӧн, конечно, сылӧн вӧлі чужаніныс да Коми му. 1966-ӧд воын нин «Тӧдса пилот» петӧ «Войвыв кодзув» журналын кыдзи сьыланкыв. Шыладсӧ лӧсьӧдіс Вацлав Мастеница. кор ме сылы шуалі, мися, мыйла, Вацлав Иосифович, всё-таки ті, вот, сійӧ ме Юшӧрӧ пета да бакенъяс ӧзта. А сійӧ, ті тӧдан, сійӧ вӧлӧм, сійӧ чужӧмас, сійӧ 21-ӧд воын, сійӧ Ленинградын, сійӧ чужлӧма. И вот тайӧ вот сьыланкывйыс Власовлӧн, кор первой сійӧ меным вуджӧдіс сійӧ Валентина Васильевна Есева, сійӧ вуджӧдіс, сылӧн сійӧ вӧлі ангелыс сылӧн. И сійӧ висьталіс, кор сійӧ вуджӧдіс, пырысь-пыр менам быттьӧкӧ сійӧ, быттьӧкӧ токӧн, быттьӧкӧ юр юсянь сійӧ кок улӧ сійӧ кайис. То есть сылӧн вӧлі аслас и сійӧ дзоля-дырся олӧмыс, и сійӧ миян Эжва да Сыктыв вожын олӧмыс, сійӧ быттьӧкӧ йитчис дзик ӧтикӧд йитӧдӧ ставыс сійӧ лои. И сы вӧсна сійӧ, кор сійӧ аддзис сійӧ Власовлысь сійӧ кывъяссӧ, сійӧ дзик пыр жӧ сійӧ и гижис тайӧ сьыланкывсӧ. Важӧн нин бакенъяссӧ Юшӧрын оз ӧзтавны, абуӧсь нин и бакенщикъяс. А сьыланкывсӧ тӧдӧны, сьылӧны, радейтӧны. Весиг тӧ том йӧз. Тӧдса пилот сьыланкывсӧ ме тӧда зэв нин важӧн, ичӧт дырсянь. И век и кутшӧмкӧ мероприятиеяс вылын сьылӧны, и гортын рытпукъяс дырйи, и том йӧз, и пӧрысь йӧз, и ме чайта, мый тайӧ ӧти медся нималана сьыланкывъясысь. Коми сьыланкывйыс вежавидзысь. Кутшӧмкӧ авъя, мелі, ёнджыкасӧ вӧр-ва йылысь. Радейтчӧм кӧ, то сійӧ век йитчӧма вӧр-вакӧд. Шуам, сійӧ жӧ тӧдса пилотыс, сэні радейтчӧм йылысь, но сэні, гашкӧ, том радейтчӧм йылысь. Кор мыйкӧ ӧткодявсьӧ, сійӧ жӧ видзӧдласыс олӧм вылас и зон вылас, шуам, том нывлӧн. Сы вӧсна мый мӧд нимыс тайӧ сьыланкывйыслӧн «Нывлӧн сьыланкыв». Ме Юшӧрӧ пета да бакенъяс ӧзта, мед прӧйдитас зэв теплоход. Выль тӧлыськӧд ӧттшӧтш горт пристаньӧ чеччас. Чияса тӧдса пилот. Выль тӧлыськӧд ӧттшӧтш горт пристаньӧ чеччас. Лӧсьӧдъяса тӧдса пилот. Рыт кольӧдны волӧ, мед тӧдны, кыдз ола. Ме бакенъяс видзысьлӧн ныв, кӧть сёрнитны сыкӧд и абу зэв сьӧкыд. Но мыйлакӧ вошлывлӧ кыв, кӧть сёрнитны сыкӧд и абу зэв сьӧкыд. Но мыйлакӧ вошлывлӧ кыв. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ. Коймӧд сьыланкыв — тайӧ Василий Чувьюровлӧн «Коми танго». Мича сьылан чужис 90-ӧд вояс помын. Коми песеннӧй культураас тангоыс эз на некор вӧвлы. Кыдзи пасйӧ ачыс Кузнеч Вась, тайӧ пӧ менам классическӧй произведение, Огинскийлӧн полонезысь абу лёкджык. Сылӧн аслас «Коми аньяс» ансамбльыс корӧма «Коми танго», сы вӧсна мый став сьыланкывъясыс пӧ сылӧн ӧти пӧлӧсӧсь. «Коми танготӧ» петкӧдӧма Василий Яковлевич Гущинлы, сыкӧд ми тшӧтш сёрнитім телефон пыр, сійӧ висьталіс, мый коркӧ пӧ кутшӧмкӧ ыджыд гаж вылын Кулӧмдінӧ вайӧма тайӧ сьыланкывсӧ Василий Чувьюровыс, петкӧдлӧма ёртъясыслы, Гущинлы, Пётр Шучалинлы. Медводз первойсӧ быттьӧкӧ абу пӧ сэтшӧм ёна сьӧлӧм вылас воӧма. Но сэсся бӧрынас нин, кор став йӧзыс муналӧмаӧсь, кольӧма ӧтнас Василий Яковлевич, сійӧ шуӧ, мыйкӧ пӧ менӧ кыткӧ крукыштіс тайӧ сьыланкывйыс. И лӧсьӧдӧма «Коми танго» кодьӧн, корӧма Пётр Шучалинӧс, медым сійӧ, и сійӧ пуктӧма шыладсӧ нотаяс вылӧ. Садьмӧдӧмаӧсь сэк жӧ Чувьюровӧс гостиницасьыс. Корӧмаӧсь, чайтім пӧ, гашкӧ, дӧзмас, выльмӧдім сьыланкывсӧ да, сылы пӧ зэв ёна кажитчис, сразу пӧ горӧдіс сьывны. И со ӧнӧдз на тай юргӧ. Абу мыжаӧсь ми, йӧктыны кӧ ог кужӧй, абу мыжаӧсь тан ни тэ, ни ме. Аддзан ныв-зонлӧн сӧдз, муслун биын моз чужӧ, аддзан ыджыд любовь чужтӧ коми танго. Мен зэв муса нылыс, мен зэв муса зонмыс, пӧсь сьӧлӧмӧй тіпкӧ, зэв шуда лов. Ми шензьӧдӧ пунысь и шензьӧдӧ помысь, кор ныла зон йӧктӧ коми танго. Мунӧны вояс, олӧмыс да йӧзыс мӧд нин, вежсьӧны и сьылысьяс, а со сьыланкывъяс олӧны йӧз пӧвстын. И быдӧн бӧрйӧ аслас сьӧлӧм да ловлы лӧсяланаӧс. Сьылам кӧ, сідзкӧ олам, олам, сідзкӧ сьылам, сьылам да асьнымӧс кылам.